Make ngidethwele. Ini? Udethwele? Make ngicela ukuthi ungaphukutheli. Angatfukutheli kepha tshela mina usikwende kanjani. Lesikhathi ngisehlathini. Mfana sibili wangidlengula make. Ini? Sikuni kwendekeni. Kwendekeni sikuni. Ngafuna bakasho. Uyanteni sikuni. Ngafuna ukusukela ngapha nash. Uyanteni sikuni. Ndombayisa la semabokoboko nje. Usikobolo ongifenzisile fune. Babezwani, uthi ufuna ukukhulumisana nawe. Ngicabanga ukuthi intendo le afuna ukukhulumisana nawe tona. Ngimalelana letenteka la ekhala. Inkinga yakho wena uhlobene naSibiya. Angithembi lutho lesuka kaSibiya. Futhi ungayisho into lefana nale. Angithi uyathi ukuthi mina uyathi ukuthi la kuwe ngifuna khona tonke izinto tihambe kahle. Uba nguwe nje njengoba botalwa. Bakhozi. Hey! Hey! Bakhozi. Sokuba kahle. Alethe ibhuluku lapha. Bakhozi. Hey! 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 Abaqili bafana bakasho. Abaqili bafana bakasho. Bakhozi. Abaqili bafana bakasho. Hey! Hey! Sila nga mandi! Ulunga mga tabako! Ulunga! Sila mga tabako! Sila mga tabako! Hey! Hey! Sila mga tabako! Hey! Seleni! Seleni! Sige na bako! Sige na bako! Sige na bako! Hey! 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 Yakubona ngathi nje umoya wakho phansi ngabe ungikhamba kahle. Hayi babe nje ngibona ukuthi kulithuba leli kahle ukuthi ngiphefumule ngikhiphe konke. Phefumulo sokunde njani? Kulamalanga la engcile lawo. Ngithe ngineke lihiya lami la ngiphasi. Angathi kungene bani walithatha kodwa mina ngicabangela lazwana. Ha, la kaSibiya suka bayeba kungasa. Mina vele ngicabangela yena baba. Lethe lesatenda kulamalanga. Usukela wangena la ngalelisango le.
Ngase uTindo athambi kahle. Akuhambi kahle futhi athi na uhamba kahle indlela ekhona lekufanele uyende babe niko kokusumbite atoti ikhulumela liqiniso. Khuleka. Elazwana. Lazwana. Babe. Ngicela usonzelela ngakafudumali. Ha. Sokunyamalala Tindo la. Babe. Ngolo usubabe baba ngisinyanga yakho mina. Hawu babe sengende. Angisingigobela wakho mina. Hawu. Sekwende njani babe? Khuluma. Lazwana ngicela ukuthi ukhulumele ngembi kokuthi ngikhulume ukuthi nikuphi likhiyalana. Ngikhulume. Wende. Wende. Uthatheni we lengasiyo yakho. Hayi babe kuhle into lengiyithethe. Kude cha. Bevele angekavume babe bevele angekavume. Nakuleli khaya sokuqala ukunyamalala Tindo. Babe angathi lutho. Kokuqala usadlala ekhaya. Utishasa tshanyana yonke ngasehlakaniphile. Uyehlwenyuka kungasi. Kunyamalala Tindo. Babe angathi lutho. Sengikhohliwe. Baba ngakhohlwa ngeke ngikukhohlwa. Uyabona kumakhelwane. Ngiyasukuma mina bakubuka lapho. Yababa. Nathi angisukuma ngimala. Bakubuka bonke lapho. Ungikhohliwe. Angakhohli baba. Angayeni efana nale baba. Mina nginophuta. Baba. Anginophuta ku. Mina ngiyasukuma mina Uma ngiyayiphika mina futhi nje awuthi ngihambe ngiyoleke emabhodo. Ngicela lendvu inyama lelitfolakala. Ngicela lendvu inyama lelitfolakala ngakashoni lanamuhla. Yebo babe but angiyazi. Suka la. Yebo baba inyanga mina. Sawubona babudlamini. Hawu. Kunjani? Yami. Yebo, kunjani? Ngiyaphila shela. Nami ngiyaphila. Ukhona nomzamo? Nomzamo. Kuphila usesaka angishelile. Hawu. Kuhamba njani? Hawu, phela kusilo umfana bathi nangu bathi ngibani siqobolo. Siqobolo? Hawu, phela ngiwela sithi indodakade yami. Hawu, ngijabule nje ngiyafa. Yathi siqobolo nami ungisinzisile? Hawu. Yebo. Unomanga wena. Ungisinzisela ngaphansi kangeni. Wena bona ngaba nje nginabo bafana lapha ekhaya. Hawu wena bengothi chat phela. Yo, Kukahle makaphilile baba. Usisiqobolo wena. Siqobolo. Hawu siyabonga. Yebo baba. Hambe kahle. Yeah. Hawu nami ngisaphuthuma kabi. Jabuliswe yini Vombi? Hayi bolungile. Iyalima. Sesi. Hayibo. Sesi ujabulile yini? Hayibo. Le ntombi yami leya nomzamo. Sobuyile. Baba, ngijabule ubuyaphila Sesi. Uphile sisaka. Asibongela abaphansi. Ngiyambonga nje ukuthi nje inyama isahlangene emphefumulo phela kubalekile lokho. Salanga sesi ulime. Sesi shami siyabonga. Nina ngempela abaphansi basasebenza. Sibathembe Nkosi yami. Budlamini. Guys. Yebo baba. Uyakhumbula ngitfola kumabhoko ngicishe ngifala khaya. Bekwendekeni bodi. Enzaba le. Abafana bakashongo. Phela bengibhizi nje nginzana nawe phela nawe lokulahle ungathi kuthi uye kuphi. Hayathi budlana ekhaya silinyiwe. Lalela ngitshele ke ebunele enzaba le labafana laba. Nanyalo mangicabanga lenzaba le ya. Lapha bengisingibabambile lapha. Ngithi yeke ngiyambamba lapha qhamulo kunyahlala nzami mina. Hawu. Yakucula ngingedvat V. Base lisito nani kulifona. Manje kugcina kwendekeni lapha. Mina qele embunzini bese kubi kakhulu. Ucela ulimele bodi. Bengicela ukuthi vele siyahamba. Bekubi kakhulu. Mara labafana laba. Yebo. Bangathi nanyana. Labafana laba ngabashiya
banike Balokuthi bovukezi uhambe nabo uhambe uyobashana nesicobolo. usho ukuthi Ngoba unemandla phela. Isicobolo. siyakini Lapha beki. Usitile lapha phela. wangibona sengihleka so bekububi mala abafana laba bangathi nala ngihambe khona sahlangana nje endleleni kuyoba ngilenyile basithi insaba sihlangana bathi mala bahlangana Ngingaphinzi ni. lalela labantu laba kusamele sibafundise isifundo abafana bakashongo angesive ngabo la ndzaweni bathumeka labafana laba so babamba kuyoba incane indzaba ngiyakutshela Yey, biya lawona. Wahlinina kona njani? Sokonto njani? Bangishayile malume. Ushaye ngibani? Ngilabafana bakashongo. Bawushaya basondeni. Bengibabuta nganomzamo. Hawu, nawe wahlinile kakhulu phela. Mana labafana labakashongwe laba. Abangadi. Bangilimathile malume. Hayi, labafana kathathani labangadi la. Nawe ungakhalika wathi khalisi phela. Hawu, abakushayela abafana. Hawu. Susuke la uyamangisa nyonke emabhodo lapha. Ubambanyana nje inhlinhli. Hawu. Uyathi sikhona ungena ngisitoqhamukana sicobela kulandzela ngemuva. Ibambeni noma silwane noma yini. phela mina ngithi sicobolo ngomthola la khaya uchaza ukuthi usinto oqhamuka nayo manje nyaka Akekho sicobolo la. Usukela uma unemaviki angekho la khaya. hawu impathano uyadlala mina sicobolo usuhlala la khaya ke Nani mina njengoba ngakuboni wena nawe ngithi awunayo le emahlathini. Usukela nyamalela sobuka nomzamo. hawu sicobolo ngabo kuphi kahle kahle Noma ngimele uyambuka phela mvubuye nawe ematho njani? Uhamba aqhuda mina la. phela nginesiqiniseko nje ngisuke ngithi sicobolo ngomthola la khaya Cha mina ke akekho la. hawu embali hayi ungadlali njalo sicobolo mina ngihambi naye phela ngivele nginesiqiniseko ukuthi sicobolo ngomthola khona la khaya Ngiyacela ke mina ke ngicela ukuthi ungene emahlathini ubuke umntwana ngithi ubuye naye aphephile ngiyacela. Ngiyakhathateka ngiyacela shem ngicela ukuthi ungene emahlathini umbuke. asengigijime ngiyombuka ngoba ngathi khona into lengahambi kahle Ngiyabonga. Lungile. ngizongani Yabona lazwana. Kanti Hey, ungalingi. Ngiyakwazi ukuthi ufuna kuphika. kanti seyini? Ungalinga uphika lazwana. Ngiyathi ufuna kuphika. Ngiyandeni ukhuluma ngani? Lazwana ngisiyini lo yandini? Ukhuluma ngani? Ngephasi. Mihlolo yami, indvangu yakho. Ucabanga ukuthi angikwathi lokho. Mihlolo yami nayi ingulubi nginonela. Ngitshela ukuthi imhlolo wena mhlolo wani ngoba mhlolo ngilobuthakasi lo kwentaka. Usuka la usuka khona utekami. Umuntu engathi uhlakaniphile. Into lohlakaniphile ngithakasha kanzima. Nangimfata nginonela kami. Lalela lazwana, angadeli wena la. La ngidele sibiyo ngiva kahle. Mihlolo yami. Uhlakaniphile. Uyabona wena ngiyakufungela nasi. Ngeke uphele lo mnyaka lo ungakahambi la kasibiya la. Ngeke uphele wena. Usuka la usuka khona utela kami. Uthatha indvodza yami nyalo utongitshela lamagama lawo. Wona ngeya wena. Mihlolo yami. Futhi nayo. Ndiyamasambe. Sesilungile lesikhothini mfana. Sesilungile lamalanga. Sesilungile lesikhothini. Kepha labafana nyaba basathi kahle. Wasicobolo bosikhuni. Salunga lesikhothini. Silunge kakhulu shona. abafana ngikwendele nyini labafana leta ngibakutshela Kwendakale ngathi kahle. shaya kabuhlungu kabi Bakuvimbile. bangivimbile lekhoneni le Kahle labafana Mbendeni. Ngithi cu egatse la hloko la Bongiba ngokho mfaniseni. ngilo ngifaka ukuphapha lo wa Mfaniseni kusuka kwafika lo wakuyo tshela uyini ngathi. ngiva ngathi lesikhosi ngivele kuphuthe Yani abofeleyo. Yeni bosikhotheni. usikhotheni wena ukhotheni wena Ukhuluma bani wena? Asenime nini bafanyana. Yini inkinga uyaphapha wena uyaphapha Uyalwa. fuka lana uyaphapha wena uyaphapha Ufuna kulwa? Wenda manje. Sawuthanda inhloso Angithulela
Okay. Mama. Uyazi singaka nami. Kude lo ngiyosokwazi ukutingela. Phangisa nakujela sigange. Ngokuze ngihambi ngana manginiwe ngifuna sikhulumisane ngayo phela. Ibala ngale ndlela ukuthi ngalizo sinye ihlathini sinyabu. Kakhulu bafuna ukuthi angathi ukuthi itakuphatha njani wena. Akunangiyakhuluma yini? Ngiyeka sibiya yabona. Ini? Yebo. Nakwenda njani? Uyakhumbula ukuthi mina ngakhulumisana balikhuluma nguva. Ngakhulumisana nabo besibiya kabi lela ngalela ngikhathi ngikufuna ukuthi bathi ungakasibiya yabo. Senyana bese ngiyoqolisa. Ngakhuluma naye kabi. Usaka lo msangano namgijimi wena. Akusimsangano namgijimi ngatshelwa inyanga mina lela ngilokufuna ulimele la. Ngatshelwa inyanga konke lokho phela. Emba. Naye vele sibe uyasho ukuthi vele ngiyakhona lapha. Ucaba kwenda njani ngalo? Uthena ngihambe ngiyohlala khona. So ngicaba kwenda njani ngalo? Baba uye ekhaya. Ini? Wakithi, asungikubude la. Yila kwendelewa la khaya. Awudli la khaya wena. Ngale ngiyodla mozi yini kanti? Yakuhlupha yini mina la khaya ufuna kusuka wena? Awuhluphi siqobola ngihlalela nginesana nawe onke malanga onke. Waqala waphuma isangulela. Bu. Waqala waphuma isangulela ngaphinzi bemcujana wakho la. Angisasiwakini wasiphuma isangulela ngiyakutshela wewe. Ngiyokudamunandokunaka musi. Angisasiwakini waphuma iqujana lwa. Unesiqiniseko salo ngisiqobola? Awusasiwakini. Unesiqiniseko salo ngisiqobola? Ngiyabona ngiyahleka mina. Balako. Uyako. Bali. Balako sakhulu. Bali. Bayamba. Balobolela. Neso balobolela. Balobolela. Neso balobolela. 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 Awu. Awubona makasibila. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nama waphufuma kanga ujakephi? Ngijahe ngasekhaya kunento lephuthumako. Uhambe kahle mfati wasibila. Hayi akunankinga. Wamuhle lamalanga. Ngiyabonga. Ube kahle. Angitawuba kahle. Yo, noma ujake. Sakusinjalo mina labantu bengifuna kusibayekele kulo bekudele bengabe kudele bengicabanga ngazona inzalo Lokusala ngiyamtshela malume ngiyamtshela. Ngiyamtshela unemanga. wena vele uhlala ungamlaleli kansini ngoba mina ngiyakutshela ukuthi abantu bengifuna kusibayekele kulo ungamlaleli njalo ulalele wena into yokuthi ungalaleli ngimapho kaphi manga wena kaphi manga uhlala ufuna unemanga bamnyanguwela nemanga ngivela mfundisango Hey, Tula man. Ho. Ngiyakhuluma. Tula. Ngakhuluma. Yini king? La uthethe. Unemanga lo. Unemanga. Afaka lo mbavu. Tula wena. Unemanga lo phela. Msindo. Namindu bangamsila. Papa. Hamba ni papa. Ungikhomba mina ngemvu. Ukhomba mina ngemvu. Nangikulubi nginonela Dlamini dlamini ehlisa moya. Kunomakhelwane labafungile. Yehlisa moya. Ufuna ngibona yehlisa moya wena. Ufuna ngibona yehlisa moya wena. Na. Yehlisa moya. Yinto yendawo, yinto yendawo. Yehlisa moya. Ungathethela wena uyehlisa moya. Sesikhathi uphilisa kwemfana. Sengimntwana mina namuhla. Dlamini. Sengimntwana mina namuhla. Sengimntwana mina. Umakhelwane basebasibike. Uphulisa moya phela ngiyehlisile. Sikuwa sambe. Uhambe ngeke. Awusuka la kini.
Suka la kimi, umuntu ethwele wona. Yathi soba, suka la kimi hamba la. Inzobo ngafuna ukwazi ukuthi kwendekani wasathi athwale mfana. Sambe ngohlala phansi. Wena, lethi indzaba wena. Hawu, umuntu. Hamba la mbuka. Sebenza Sengwe. Sebenza Sengwe. Uvuka mabathi Sengwe. Ubela ngifa Sengwe. Ngithwende konke lokuthunyelwako. Awukhethi lutho awubuke Hlahla Sengwe awulambi uyasebenza hamba usebenza Hlahla Sengwe Sebenarnya Hlahla Sengwe. Sebenarnya Hlahla Sengwe. Sebenarnya Hlahla Uyabona la namuhla ngibitele ukukhuluma naye. Yebo baba. Nonke nomndeni. Baba. Nina nobabili namakhosikazi ami. Yebo baba. Lo nguyindvodzakati yami. Yebo baba. Le ndvo yini niphila la kuleli khaya leli ukuthi kungasa nehwebhane sonke lesivilisi sikhulume ngeligama lami angiyithandi. Angiyithandi nakancane. Kungasa ngilethi tindzaba. Kungasa ufuna ngigwebelethi tindzaba. Kanti inkinga iko babe mina anginayo inkinga mina so ngabuta yena lazwana angikasho lutho phela angikasho lutho angithi vele kungasayina wala endleleni babe ini nginyanga mina kungasa uyehlwenyuka bakubone ngala uyasuka la ungakavalelisi nokuvalelisa futhi nje akunamsita ngalutho lokho ngoba vele kuyacaca ukuthi mina sengibuyile la nto khulisa sibongo sakasibiya njengoba vele sengitethwele hawu bungivalile yini bese ungithakathile yini umangaliswa yini ngoba nami ngimfati ngiyafana ngithakatha wena awuphakamiswa yini ningahwebhani phambi kwami ngazuma ngani uthi thwele vele tindzaba letimnanzi phela leti babe uthi thwele vele tindzaba letimnanzi akakuthi phela lo uye wathi umsebenzi la utelela angisona kungasungala shokuthi utekutovuselela muti wakasibiya hawu into lofuna uyathi ba nobabili nebafati bami yebo baba into lengifuna ukuthi nihloniphane ngiko lokho kude lokho yebo baba njengoba lo athi thwele angifuni lutho ngiyakuva baba ngifuna umhloniphi ngitawuyenda njalo baba ngiphinze ngive hey utangibona usinda kwendana ngizawugijima nobabili lonke lelibala leli yebo baba ngicela nisuke la sikuva kahle kabe sitawenza njengoba yini enzabe unge-TikTok geza nathi ngingawuthi angangena mnganami ngisaphumule wena awathe ngase kusezenjani hayi buya langa liyashisa awufika futhi nganganize ningishiye ntankumele usaba manje bese niyivini ndaba yasicobula namfana sibi usive kahle balwelani pho bonke abafana lwasigodini bananga
sitayitele ivuthile. Ngicela imali ngitawuta kuyo. Angeke phela limali esicobolo. Asibathi ufuna ngesikole wami wena. Kanti wena sawuthandana namfana sibilini sowumela kangaka. Ngithi sicobolo. Hawu. Ungiva yini? Ngathi bonke labafana babalasiphotheni nje lapha. Baba niyathi sisicobolo kithi uvele nguye lo tawini. Kude lo kwathi lo. Sicobolo. Uyahlanya ucaba sikutawina sicobolo wakubo. Uhlanya ngani bani? Uyahlanya vele kwamina mfana sibili. Ngeke ukubona. Wena waphekula lo mfana sibili wakho. Ngeke ngimfaniseni. Ayole. Hlanya hlanyawo. Hlanyawo wena. Hlanyawo. Sitayibona ke, sitake siyibone. Akekho ukuphi imali. Imali. Mali. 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 Makhosi. Sekulungile kwakho. Makhosi. Ulinze wena. Makhosi. Uko lapha esihlahleni. Angiboni lutho mina Makhosi. Na. Hey. Timuka tata sengwe. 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 Muweze tata sengwe. Akusasuye fuwani. Makhosi. Sengwe tata sengwe. Makhosi. Maumdinga. Makhosi. Tata sengwe. Makhosi. Utawuvela sabele. Makhosi. Ebusweni bakho. Makhosi. Ngiyashesha. Makhosi. Phazima kweliso. Makhosi. Usuke sekafika. Makhosi. Utawuyenda konke lo ngifuna ukuthi angendela kona Makhosi. Mawutawukhuluma kunayi. Into yakho. Makhosi. Igama lakho ulipite lapho. Makhosi. Utawuvela vele. Makhosi. Phazima kweliso. Makhosi. Ungakhohlwa. Makhosi. Tata sengwe. Makhosi. Akusasuye fukayo. Makhosi. Tata sengwe. Mthathu hambe naye. Utakulandzela. Makhosi. Utawuva ngawo ukuthi uhlala. Makhosi. Angahlali lapha mbona khona. Makhosi. Tata sengwe. Asamba. Asamba khaya mina tata sengwe. Ungakhohlwa. Makhosi. Tata sengwe. Makhosi. Uyingoti. Makhosi. Tata sengwe. Tata sengwe. Asamba khaya. Wase wamthuma kasajiki. Makhosi. Tata sengwe.
Awu sabanini jala kithi. Hawu Dlamini. Awu phela jala kithi sibika kini nini? Hawu qiniso lehele. Ngosibiya. Uyahathi ukuthi ungabika kubani ngaphandle kwahamba. Hawu. Jala litsana. Hawu mina ungazi unginikide esiginqe. Phela thina sabutheka jala kithi. Awuboni ke. Ithi kuvadla. Hawu. Injani phela manje? Hayi siyaphila babedlala. Hayi nasi siyaphila. Hawu insanga yethu ungihlasela ngatiphi namuhla?
Awu phela uyathi usila sigodini sibika kuwe. Qinisile phela ngibona nonke kungasa. Lokhu niyangena la kami niyaphuma. Yeah. Namhlanje ithini delive. Yesibili. Phela lana kunenkinga la sigodini. Nangu lo mntwana bathi nginomvuka. Ngithi ngiyahamba phela nami ngithi hayi. Asengikhombe kaDlamini. Awu thola abantwana bayakhala phansi phezulu. Awu. Na kulenda kwasemanvulo bathi umkhovu. Hawu. Unemanga wena. Yo umkhovu. Ngithi ngiyafelela. Ngithi ngiyubamba. Awu phansi phezulu. Umkhovu athi thinya ungitha. Sekunini kulesigodi lesi kuba nemikhovu. Hey, khona lokushaya imali. Bekusuke abaqedza lokumkhovu. Yesibili. Lomkhovu. Uthola ukuthi hawu nakuphela wangijimisa. Awuyathi phela. Nkosikazi. Ayisona ungitshela ukuthi izwana ubuyile. Ngakutshela babe, ungahle uqinise. Ngizwana. Sizwana. Ubuya kahle. Ngane ngilesinye isikhondla semthakathi la kulesigodi lesi. Awu, wasala so. Usingimkedule. Hawu, ngizwana. Hawu. Shosu ubuyile futhi. Uzamina la ku. Kulesigodi lesokuqala kuba nemikhovu. Yo wena, ngiyakutshela umkhovu. Phela abantwana sebangitshela bathi phela lo mkhovu lo. Ufanele avukane. Uthini wena? Ngiyakutshela. Uthini wena? Ngiyakutshela. Kufanele. Ifuna wena le. Kufanele. Ifuna wena le. Uyalayeka kufanele. Ifuna wena le. Kufanele. Awuthi ngisikhelu. Hamba kahle insanga. Awuthi ngisikhelu. Hamba kahle insanga yethu. Ngiyathi wena. Kufanele. Wena. Uma caixa de mal já, Maswati,